Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora en Time Out nos un gran honor junto con nos, nos landador máximo, nos landador élite. Nos ta referiendo na Mikel Schreuders, cu kende nos ta tin awe den Time Out. Nos ta Time Out por artikel sindi nos bin back. Nos ta conversando cu Mikel Schreuders. Televidente, danki pa keda hunto ku nos, nos hunto ku señor Mikel Schreuders. Mikel, bon tardi. Bon tardi y masha danki Claret pa tin mi riba e interview aki. Bo sa, Semper ta un placer. Ey, un placer y honor pa nos pa tin bo, tende? Tende, pa Paris 2024 a bira un hoogtepunt den aña 2024 pa bo. Elabora un tiki riba esaki. Sí, sigur. Es pa tur, well, mi ta imagina tur hende sa ku e Weganan Olímpiko ta e, pa mi bisa, e meta final òf e meta mas grandi ku tin den spòrt. So, e tabata un, bo bisa, un fase hopi importante pa mi pasobra mi a logra mi a di tres Weganan Olímpiko. So, esei tabata e, pa mi bisa, e highlight. Anto despues tambe mi a landra, ban bisa, mi no a landra malo, pero mi no a landra e, mi no a yega e goalnan ku mi tabata kier, ku ta un tiki, ban bisa, ya, disappointing, pero si bo ta wak kon 95% di tur e landadónan a a perform, niun hende òf nan tampoko no a perform muchu bon, so mi ta kere ta un Bo misa manera un un double edged sword. Bo sa mi a have hopi fun, e tabata un gran honor pa por representa Aruba na mi di tres weganan, pero tambe na di otro banda mi no a landa mucho bon cu ya ban bisa ta cambia e perspectiva di e weganan un tiki tambe. Pero un tabata so, hopi, hopi segun mi a basa den mesun mesun barca ei. Pero bo a cumpli den aña kinan, recientemente bo a bay un World Cup, cosa bay basta bon, conta nos. Sí, so na oktober mi a bai World Cup, of e ta un, bo a bisa, e ta un un serie, so e prome tabata na Shanghai, despues na Incheon, Zuid Korea, despues na Singapore. Anto e ta e mihonan di mundo ta bai normalmente, anto na e ultimo na Singapore mi por a yega di ocho den e 50 schouwslag, ku klaro ta E goal ta pa purba diga top ocho den varios events, anto mas mas bia, pero ya, ma el yega un bia di ocho, so esei tambe ta bon. Ma yega n'e otronan, ma yega dos bia di nuebe, Wow. un di dies, so mi tabata basta serka di e final basta bia tambe. Bo ta close, bo ta close. Tende, bo ta sinti bo miho prepara ku na aña 2020? Pa e weganan of pa E weganan, si, pa e próximo? e ciclo nos dilanti. E pa e ciclo, si, mi ta kere mi tin, ban bisa, Un mi ta bai kuminsá un training nobo, mi ta bai muda na Arizona, na Merka, pa purba di train pa e otro 4 añanan. Mi a bisa coach nobo, perspektiva nobo, goalsnan nobo. So mi ta kere e ta bai ta un trayect diferente, pasobra ya pasá nos tin 3 aña tambe, anto awor aki nos tin 4. So mi ta kere e ta bai ta un, ban bisa, mi por prepará mi mes mihó pasobra mi, klaro, mi tin mas mas eksperiencia ku bia pasá eseinan, pero e no ta bai ta algo fásil. So mi ta kere ta algo ku mi ta bai enjoy hopi. Mi ta awor aki mi ta na Arizona kaba hasiendo un trainingskamp promé ku e weganan òf e World Championships na Budapest na desèmber. Anto ya, e ta, ban bisa, un team hopi grandi, hopi, hopi landadó bon ku ta push mi mas pa mi landa mihó. So mi ta kere ta bai ta un bon kambio, anto ya, nos ta bai hasi tur kos pa nos por yega e best result na LA 2028. Tremendo. Televidente, laga nos obi time out kòrtiku asina ke nos bek nos tin mas ku Michael Schroeders, nos atleta elite den natashon. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Mikel Schroeders. Mikel, tende, bo sa, si mi kompará bo preparashon na 2020 i preparashon original, na unda segun bo por tin un diferensia òf lo bai tin un diferensia? Sí, mi ta kere e diferensia mas grandi tabata ta ku pa 2020 òf 2021 Tokyo e Mi a bai den e kompetensia, anto mi a bisa, bo sa, ey, si mi yega un semifinal of un final, esei lo ta bai ta e máksimo. Pero ora mi a bai Paris e bia aki, mi tabata manera, ok, e semifinal of e final ta algo realístiko, e ta algo ku mi por hal. So bo sa, mi ta kere mi mente tabata hopi diferente bayendo den e kompetensia, pasobra na Tokio mi tabata mas, bo sa, ey, mi Si mi landa bon, mi ta landa bon, si no, no. Anto mi ta kere bia aki e tabata mas di ok, bo sa, mi mester landa bon pa mi por yega e semifinal, pero ora mi hala esei e no ta bai ta algo ku ta manera, wow, mi a hala e semifinal, mi ta semifinalista olimpico. So mi ta kere e diferencia ta ku mi tabata mas prepara mentalmente, mi tabata mas, ban bisa, Mi konosé mi ekspektivanan mihó. Manera awor ki mi sa ora mi bai un World Championships, mi sa kontra ken mi ta landa, ki posishon mi mester, mi ta den e rankings, kuantu mi mester landa pa mi hala e final, e semifinal, etcetera. Pero mi ta kere den training, ya klaro mi a ban bisa mehorá hopi den training tambe, pero esei ta algo basta lógiko, mi ta kere Casi semper bo ta mehora den training o bo cada aña bo ta train mas y mas, bo ta birando miho miho. Pero tambe mi sa awor aki mas kico ta e, bo bisa, e areanan specifico cu mi mester train riba dje. Mi sa, hey, esaki ta algo, hey, esaki mi mester prepara mas bia aki, hey, esaki mas y dimas di dje, ban bisa. Mi sa, bo sa, mi, mi sa con pa let op mas riba mi nutricion, mi sa con pa Mi no sa. Wak. Train mi hop. Bo sa, bo sa, si mi compara, mi ta corda aña 2020, si mi no ta equivoca, bo tabatin un problema, problema dado momento cu e sprint, e bulamento, e drentamento di awa. Sí. Ba mehora esey enormemente. Sí. Awor aki nan segun mi, Sí. un di top nan awor aki, den esey. Awor, e, e bilamento den awa. Sí, so, manera, sí, exactamente. So, mi, mi start no tabata mucho bon, pero awor aki mi sa, por ta mi bisa mi underwater fase of mi kierpa no ta mucho bon. So, esaki, bo sa, mi ta keda evalua, mi ta keda evolve cada bia mi haci un training, cada bia mi, mi train, mi competi contra otro hendenan. Claro, bo tin diferente landador, so. Tin di nan ta hopi mas fuerte ku mi bou di awa, tin di nan ta mas swak ku mi riba di awa pa misa. So, bo sa, e ta algo ku mi ta konstant bezig kuné, purba di drecha esaki, drecha detayesnan. Anto asina ya, over tempu bo ta bai mehorá slowly, tiki pa tiki, pa bira mihó. 2028 lo bo ta den mihó kondishon ku 2024? Sí, esei ta ta bai ta e goal. Claro, awor aki cuater aña ta leu, mi sa cu mi por, kico mi por logra. So awor aki ta mas un, bo bisa un vraag di mi curpa ta bai hale aan, es ke mi ta bai haña leuk, mi ta bai kier sigui landa pa cuater aña mas. Awor aki mi sa cu sí, pero esaki ta clara algo cu Tur hende mester tin, ban bisa, cuidou cune con largo bo mester push boself, kico bo ta haci pa bo sport, bo sa si bo ta haña leuk of no, si bo ta enjoying it, si bo por biba for di dje. Esaki ta tur e factornan cu ta algo, ya, claro, realistico. E ta comprendibel, e ta comprendibel tambe, tende Miguel? Si, pasobra tambe mi, si, exactamente. So, bo sa e ta algo cu mi ta Mi ta looking forward to it, e 2028 ta, bo sa, mi sa kiko mi kier hasi, mi sa kiko mester hasi pa mi yega einan, awor aki nos djis mester wak si mi por, si mi kurpa por, si ami kier hasi esei pa kuater aña. Bo por sigur, aki kuater aña bo ta ripiti e video aki bo ta hesa. Hermano, mi ke duna bo e E honor di bo desea tur bo hendenan un felis Pasco, un felis aña. Pasobra e programa aki nos ta nos ta mandando den aire bispo di Pasco. Yes, mi kier bon Pasco pa tur hende, anto mi kier desea tur hende, deportista of no, un prospero año, aña 2025, cu hopi mas sport, hopi mas felicidad y hopi mas salud. Hermano. Masha danki. Danki na bo. Masha danki y bon aña nobo. Hermano, pa bo tambe. Tur cos bon pa bo y bo famia. Ojalá cu 2025 bira e caminda cu grandi cu tanto abo ta desea como atleta di natacion. Televidente, ke honor awe. Den Time Out, nos miho prospecto den natacion aki na Aruba, Mikel Schreuders. Mikel, masha danki.